Jiex naaiv daaih ih hnoi maaih ziouc nongx nyei. Liuz se daaih ih ndorm atv waac se daaih dangc wuonh nyaanh nyei naaiv Sacramento, nyiemc mienh hnyangx, mbuo mienh nyei luoqc hlaax, se daaih ih ndorm naaiv 29. Se duqv tengx Tin-Hungh mbuo tengx ninh douc deix waac nyei hnoi, ninh gorngv ninh nyei waac mv nangc nzengc wuov norm video. Se daaih gorngv ndaauv daaih mv nangc nzengc ninh nyei waac nor, yie se aengx borqv deix norm daaih. Liuz se gorngv taux waac mv nangc nzengc nyei jauv se daaih nyei hnoi maiv duqv gorngv taux ninh gorngv mv duqv mbuox ninh fun-faqv naamh nyouz haaix dauh eix zuqc dorh ninh nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix ni nyunc horngc mbuo jaa-binh-ziouv wuov dorh daaih bieqc naaiv miuc duqv oc. Ninh goux jienv mbuo ong-taaix, buv youc mbuo ong-taaix. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo ong-taaix daaih buv youc mbuo zeiv-fun-faqv, buv youc mbuo mienh ding. Se gorngv bun mbuo mienh muoz doic duqv hiuv oc. Tongx 7 hlaax 14 naaiv, 7 hlaax 14 mienh muoz doic yaac mv dungx gorngv nzeix jienv lungh nyutc jorm norm hnoi. Yie mbuo mv baac se gorngv taux yie mbuo koi norm wuic daaih gorngv taux, yie mbuo koi naaiv Faix-Ging koiv, norm wuic koi daaih mv baac gorngv taux naaiv mbuo mienh nyei 7 hlaax 14 norm hnoi, yie nungc mbuox Tin-Hungh mbuo, mbuox guaax lungh zaqc mbuo nungc oix nungc yie nungc lungh om nor, gorngv duqv ninh mbuo ei mbuo nor, ei mbuo baamh gen nor, norm hnoi naaic lungh om oc, maaih mouc yiem guaax lungh aqv. Se daaih mbuo laangh nyei. Koi hungh gorngv hnangv naaic nyungc ninh cuotv, ninh laengz cuotv duih mbiungc nor. Yie gorngv duih mbiungc nor nziex mbuo ndorn haic. Zorng mienh nyei ga'naaiv nziex mbuo mienh zuqv, norm hnoi mbuo zuqc zuqv zorng nzoih mienh oc. Mbuo nziex zuqv mienh ga'naaiv nziex ndorn nor, ninh gorngv hnangv nor. Cietv zieqv nor ninh gorngv, se daaih nyutc jorm mv baac ninh mbuo ninh zoux duqv laangh bun deix mbuo, zorqv naaiv ndau mbuo norm puh hec fioux nzengc mingh, norm njaangh fioux nzengc mingh bun ninh mbuo njiec daaih dorh wuom faaux bun mbuo laangh njiec bun mbuo nor. Se daaih yie duqv fioux daaih ei jienv ninh mbuo lungh zaqc, yie se daaih duqv fioux njaang mingh se an jienv naaiv. Gorngv deix norm video daaih bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz 12 fingx dauh dauh bun hiuv. Liuz se gorngv taux mbuo, yie mbuo aengx koi norm wuic, se daaih dongh mbuo mienh nyei naaiv 24 norm hnoi oc. Nyei hnoi mbuo 24 naaiv yie mbuo se duqv koi norm wuic nyei naaiv Baac-Ging, norm Ging koiv, Faix-Ging koiv naaiv koi norm wuic. Naaiv heuc naaiv Beic Yaangh Gi nyei wuic. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Ndunh hnoi koi norm wuic naaiv mbuo se gorngv taux, gorngv daaih mbuo yienc naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev borqv japc zaangv nyei jauv oc. Norm naaiv Deic Yaangh Gi nor, norm japc zaangv heuc Deic Yaangh Gi japc zaangv oc. Mbuo heuc gorngv wuov doh mienh japc zaangv nor, mv baac Deic Yaangh Gi japc zaangv se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv oc. Wuov Tin Yaangh Gi japc zaangv nzengc, mbuo zuqc borqv Deic Yaangh Gi japc zaangv aqv. Bun mbuo 12 fingx mienh ziangh jienv. Ninh se daaih gorngv maaih baengc zingh jauv, ninh se daaih gorngv haih heng deix bun mbuo 12 fingx mienh fun-faqv naamh nyouz nziaamv-fei. Se daaih gorngv jienv naaiv mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Liuz gorngv taux borqv japc zaangv nyei jauv, se daaih gorngv taux dongh mbuo 7 hlaax 14 oc, mienh muoz doic. 7 hlaax 14 naaic meih mbuo oix zuqc gorngv wuov mbenc jienv hnaangx, mbenc jienv laih hnaangx, an jienv hiuv hnangv yie gorngv wuov hnoi norm video mv baac mv duqv gorngv muonc dien bun mbuo mienh muoz. Aeqv, hiuv hnaangx aqv, wuov mbenc zoih laih hnaangx oc. Naaic benx gong-daqv borqv japc zaangv siouc nyuonh, mienh gorngv zaangc yunh japc zaangv nyei gong-daqv hnaangx. Ninh gorngv fiou-fim gong-daqv hnaangx. Ninh mbuo zuqc mbenc daaih bun mbuo ong-taaix, caux jienv yietc zungv, caux jienv Tin-Hungh mbuo luoz lungh zaangc singx zaangc njiec daaih caux jienv buv youc mbuo. Maaih gong-daqv nyei hnaangx oc. Norm hnoi mbuo zuqc mbenc gong-daqv hnaangx. 7 hlaax 14 oc. Dongh ndorm-ndorm naaic mbuo zuqc mbenc zoih. Meih mbuo yiem haaix fiuv ziuh deic-bung yietc zungv meih mbuo haiz liuz, meih mbuo gorngv yiem mbuo nyei biauv borqv japc zaangv, yie mbuo taux 8 โมง lungh ndorm nziouv daaih duqv yie gorngv wuov oc, norm video. Se daaih duqv naaic 8 โมง. Meih mbuo buov yietc dauh mienh jangx jienv oc, buov naaic 660 gorngx zinh zeiv, nanv jienv ndie-baeqc baaix wuov. Baaix liuz mbuo dorh deix dieh wuov dorh zinh zeiv m'buov. Buov liuz bieqc daaih mbuo nyanc duqv hnaangx aqv. Wuov Tin-Hungh mbuo nyanc baac aqv. Yie mbuo singx zaangc nyanc baac tengx mbuo borqv nzoih japc zaangv baac aqv hnangv nor. Meih mbuo an jienv Tin-Hungh nyei eiv oc, an jienv norm, an norm eiv, bun mbuo yietc zungv 12 fingx mienh dauh dauh hiuv mbenc jienv eiv nyei. Liuz mbuo hiuv hnaangx an jienv an nzoih zouc, lai yaac an nzoih zouc oc. Laeqv lorngx jienv guaaic, laih nzormc guaaic. Dangh mbuo nyanc mbuo zorqv njiec nzoih nzengc aqv hnangv nor. An jienv wuov dieh mbuo nyanc duqv aqv. Ninh mbuo lungh zaangc bun nzoih fuqv loc mbuo borqv nzoih mbuo japc zaangv. Nyanc hnaangx borqv japc zaangv nyei doh mienh nyei japc zaangv bun meih mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Norm hnoi zorng nzoih mienh oc. Sin daaih mbuo Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh gorngv hnangv nor. Mbuo nyei naaiv Meiv Guoqv nyei, yie se gorngv taux daaih mbuo Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh muoz doic. M'ndorm mbuo zuqc daaih taux 6 โมง naaic, dongh wuov ninh zoux gong nyei mienh naaic daaih nzoih aqv, taux nzoih oc. Liuz dongh wuov ga'hlen ninh fun-faqv ndaamv-nyouz se yiem go yiem fatv, mbuo taux 9 โมง oc. Dongh mbuo mienh muoz doic ninh fun-faqv ndaamv-nyouz 9 โมง, 10 โมง naaic mbuo duqv borqv jatv zaangv aqv. Se gorngv deix bun mbuo 12 fingx. Dongh ninh nyei gong-mienh wuov deix naaic, ninh zorqv daaih zoux gong nyei naaiv tengx ninh Tin-Hungh zoux gong nyei mienh aqv, 6 โมง oc. Lungh ndorm nziouv se daaih duqv taux aqv. Naaiv juqv dimv nyei dorngx bun mbuo taux nzoih oc. Dongh ga'hlen mienh duqv haaix jei gorngv nor, se daaih 9 โมง, mbuo taux nzoih 10 โมง duqv borqv jatv zaangv se tengx mbuo zorng nzoih mienh norm hnoi. Mbuo ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc aengx youh naaiv ndiangx nyei, dongh yie zuangx ndiangx nzie 12 fingx mienh. Naaic mbuo dongh norm gorngv oc. Borqv jatv zaangv naaiv se aengx gorngv deix bun mbuo muangx dorh yie zorqv doh mienh duqv haiz koi hungh nyei waac. Se daaih dorh doh mienh cuotv daaih borqv jatv zaangv. Naaic se dongh mbuo mienh nyei naaiv, yie duqv naaic norm doqc cuotv daaih tengx mbuo borqv jatv zaangv yiem mbuo baamh gen. Se daaih mbuo mienh nyei naaiv zih hlaax, se daaih naaiv mbuo mienh nyei naaiv nyiemc yienh hnyangx zih hlaax oc. Dongh mba'hnoi yie mbuo gorngv njiec jiex fin-jaa njaangh wuov, 24 wuov norm hnoi, yie duqv caux jienv yie mbuo lorz naaiv 12 fingx mienh lorz gorngv mv duqv, dorh juqv, duqv juqv fingx hnangv. Yie mbuo dorh mingh jiex koi norm wuic yiem jiex cietv zieqv mbuo fin-jaa njaangh. Liuz wuov nzunc hnoi, yie se duqv zipv cietv zieqv mbuo njiec daaih benx aapv benx ninh mbuo ndaix youh baac buo nzuonx. Buo nzuonx yie mbuo zipv nzoih liuz yie mbuo se njiec aqv, se daaih yie duqv nzuonx aqv, yie mbuo da'nqaang aqv, yie bungx norm, duqv norm la'njoux biouv bungx njiec naaic ga'ndiev naaic fin-jaa njaangh mingh oc. Bungx njiec mingh liuz nzuonx daaih duqv buo ndorm, ninh gorngv mbuox yie, wuov jiex mbuo zipv fin-jaa dorngx dinc aqv, maaih nyei wuov ndorm norm doh mienh cuotv aqv. Naaic yie bungx norm la'njoux naaic njiec ndiev naaic ninh mingh cuotv doh mienh yiem naaic jiex. Mbuo zipv doh mienh dinc nyei dorngx, aeqv, heuc yie mingh zipv duqv aqv. Nor yie mbenc ga'naaiv mingh aqv. Ninh gorngv mbuox yie dangh, yie ziouc mbenc nzoih ga'naaiv gorngv yie mingh, Tin-Hungh gorngv mbuox mv zuqc mingh, mv zuqc mingh aqv. Deix daaih ninh mbuo dorh daaih ninh mbuo ganh fungx njiec biauv nor, hnangv ninh mbuo fungx njiec ninh mbuo dinc aqv hnangv nor oc. Muonz ninh mbuo za'gengh fungx njiec dinc aqv. Se gorngv deix jienv naaiv, zanc mbuo yie se duqv daaih zorqv daaih borqv mbuo mienh nyei 12 fingx mienh nyei japc zaangv, ninh fun-faqv ndaamv-nyouz duqv haiz koi hungh nyei dinc liuz se daaih duqv borqv doh mienh nyei japc zaangv, mbuo Iu-Mienh benx doh mienh japc zaangv maengc ziangh. Gorngv borqv jienv ninh se daaih gorngv maaih baengc zingh jauv, se daaih gorngv mv nangc butv baengc nyei jauv, se daaih butv daaih heng mbuo baengc zingh jauv. Yie naaiv mingh, ninh gorngv mv deix baengc zingh jauv maaih naaiv 8 hlaax maaih baengc njiec siang. Mv deix baengc naaiv zuqc mienh aqv, mienh gorngv nziaamv haih lorqc, nziaamv ninh ganh zitc njiec oc. Nziaamv zoqc njiec mbuo mienh naaiv baamh gen naaiv. Ninh gorngv hnangv nor, nyutc douz ziux yaac haih zoqc njiec aqv. Gorngv bun mbuo, naaiv maaih zuqc naaic aa-jieqv ndaix jiex gu'nguaaic, baamh gen ndaix jiex gu'nguaaic tin-dorngh mingh. Liuz nzunc hnoi mbuo ga'ndiev daaih benx baengc, benx baengc aqv hnangv nor. Mv deix loz-baengc, siang-baengc, loz-baengc yaac mv siou. Oix siou daaih Tin-Hungh mbuo gorngv, ninh mbuo lungh zaangc gorngv siou naaic, ninh mbuo siou, gorngv siou naaic ninh mbuo mbuox yie, yie daaih heuc mienh camv mv zuqc buang zuqc baengc nyei jauv. Naaiv daaih ninh mbuo mv gaengh gorngv siou, ninh mbuo daaih benx ziex nyungc baengc. Nzunc naaiv aengx njiec nyungc naaic aa-jieqv baengc njiec, aengx njiec jaa caux jienv. Se gorngv deix bun mbuo mienh muoz doic mingh haaix ndau, mienh muoz doic haiz liuz dauh dauh oix zuqc buang jienv zuqc baengc nyei jauv. Yie naaiv mingh, lungh ndiev ninh yienc nyei jauv, maaih cuotv ndau mbaang, ndau mbienv nyei jauv, biopv njiec nyei jauv, caux wuom yiemx, caux douz laanh, caux mbeux douz nyei jauv, caux nzih jieqv haih cuotv daaih nyei jauv zunc naaiv nyei baengc. Mv deix naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv maaih ziex nyungc oc. Gorngv daaih bun mbuo, gorngv duqv muonc naaiv aqv, saav duqv muonc daaih naaiv aqv, ga'saeqv ninh dapv maiv njiec yie se corc lou gorngv deix, se daaih gorngv deix ih hnoi mv baac 19, 29 ih ndorm, zinh jaang 4 โมง, mv baac yie duqv njiec taux haav fiev ziuh deic-bung aqv oc. Duqv njiec taux buo norm laangz, yie se gorngv taux deix laangz. Yie mbuo njiec norm laangz, ninh mbuo yiem lorngh laangz, njiec norm laangz wuov jiex ninh mbuo mbaengx-jaai mbaengx-dinc laangz, mbaengx-jaai ndiev laangz, njiec norm wuov ndiev ninh mbuo nyei pa'ndamv laangz, se gorngv deix jienv naaiv oc. Se yie mbuo duqv njiec buo norm laangz ih hnoi, 4 โมง, duqv njiec mingh buangh dauh heuc naaiv Bienh Uv Jien mv dauh naaiv, dorngc jauv, dorngc zuqc jiex ninh mbuo hla'ngaai lomc. Se daaih gorngv jienv naaiv, ninh mingh bueix ndau wuov ninh mbuo nyei, naaic mingh dorngc jauv mienh mv noic duqv nzuonx, m'dauh mienh naaic, dorngc zuqc yiem naaic Uv Jien dauh naaiv dorngc jauv yiem ndau ninh mbuo nyei hla'ngaai lomc. Liuz nzunc hnoi naaic, buatc deix muoc njimv ndiangx oc, wuov mbuoqc faai ndiangx, se daaih yiem naaic jauv, yie mbuo dorh duqv njiec taux naaic jauv daaih oc. Se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv naaic dauh Uv Jien, se daaih duqv dorh ninh cuotv. Buangh deix ninh bueix naaic maaih kaa gorn ndiangx naaic, maaih kaa gorn oc, m'dauh loh. Yie mbuo duqv dorh ninh cuotv naaic jauv daaih. Ninh mv baac duqv laengz zingh yie mbuo camv gau, yie se duqv gorngv taux. Nzunc hnoi ninh gorngv wuov jiex mbaengx-ndiev, yie mbuo faaux taux mbaengx-ndiev wuov jiex maaih dauh yie aengx duqv faaux taux mbaengx-ndiev laangz, buangh dauh, m'dauh se heuc Dangc Naix Fuqv, sin daaih gorngv jienv naaiv, sin daaih ninh naaic gaux, mv baac duqv caux ninh gorngv waac lauh dangh nyei m'dauh Naix Fuqv naaiv. Liuz se ninh gorngv taux naaic daaih naaiv deic-bung, naaiv lungh ndiev naaiv deix baengc zingh jauv. Yie se gorngv mbuox ninh mbuo baengc zingh jauv mv haih siou. Baengc zingh jauv naaiv ninh mbuo mv gaengh taux ninh mbuo ziangh hoc siou. Maaih camv hnyangx nyei. Daaih yie naaiv mingh 5 hnyangx lungh ndiev deix baengc zingh jauv oc, gorngv bun mbuo 12 fingx. Liuz yie mbuo se duqv caux dauh Naix Fuqv, Dangc Naix Fuqv gorngv waac camv nyei. Yie naaic ninh se naaic taux baengc zingh jauv, naaic taux lungh ndiev mbuo mienh maanh hnangv haaix nor yiem. Yie mbuo gorngv oix zuqc bienh gapv zunv nor hnangv nor gorngv mbuox ninh. Sin daaih gorngv deix jienv naaiv ih hnoi, yie njiec naaic waac mbuo fiuv ziuh deic-bung, biei dimv oc. Yie mbuo mv bung, mbuo mv bung lungh ndorm nziouv, yie mbuo njiec mv bung, yie mv bung biei dimv lungh hnoi zanc, sin daaih 4 mong, njiec zuqc ninh mbuo hlangh nqmaai lomc mingh sin daaih m'zorqv dauh lov cuotv naaic jauv, sin daaih uv jien, sin daaih njiec zuqc ninh mbuo hlangh nqmaai nzaaix wuov hlangh nqmaai nyei deix hlauv naaic se daaih gorngv hlauv ei hlauv nzamx naaic kuangx zuqc deix yie mingh liuz sin daaih buatc dauh mbiaac bung oc, zaaix bung, zaaix bung naaic wuov nzunc hnoi aqv, nyaiv zuqc wuov hlauv nzaaix guaaih zuqc i buo norm dorngx. Se gorngv deix jienv naaiv yie mbuo zuqc zorqv dauh lov cuotv nyei naaic jauv oc. Sin daaih ninh dorngc jauv yie naaic, yie gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv naaic uv jien dorngc jauv yiem norm hlangh nqmaai lomc, yie mbuo duqv zorqv cuotv daaih yiem ndau jauv. M'diuh jauv naaic zungh zaqc faaux cie cie faaux jiex ninh mbuo mbaengx-jaa ndiev, mbaengx-jaa laangz. Gorngv deix jienv naaiv, maaih naaic muoc faai ndiangx, Baengh Bung Jaa-Mienh Menc muoc faai liuz lungh laih wuov deix dorngx, sin daaih maaih naaic maaih kaa ndiangx, ninh bueix naaic maaih kaa gorn. Yie mbuo se duqv zorqv dauh lov cuotv dorngc, ninh dorngc jauv duqv yie naaic. Ninh naaic norm dorngx naaic duih mbiungc 3 hnoi oc. 3 hnoi yie mbuo taux naaic lungh jaa-jaang hlorngx, dorh ninh duqv cuotv naaic jauv. Se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie mbuo mingh duqv buo norm laangz, sin daaih gorngv daaih bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh haiz liuz. Norm yie mbuo koi norm wuic sin daaih jai gorngv nyei, sin daaih gorngv taux yie naaiv mingh mienh muoz doic haaix dauh haiz liuz dauh dauh gorngv wuov oix borqv yaac borqv, mv borqv mv benx hnyouv oc. Nyei waac dauh yie duqv haiz liuz yie se daaih zuqc tengx ninh douc jienv naaiv, borqv jiepc zaangv nyei jauv. Naaiv 7 hlaax 14 naaiv, meih mbuo haiz liuz aqv, mbenc jienv hnaangx. Daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc mbenc lungh guon mienh gorngv wuov gong-daqv hnaangx, mbenc nzoih. Yie gorngv mienh ong-taaix, mbuo ong-taaix caux jienv mbuo Tin-Hungh mbuo nyanc liuz mbuo nyanc duqv gong-daqv zeic buonc borqv jiepc zaangv, doh mienh jiepc zaangv ziangh nzoih. Mienh gorngv wuov deix yangh gi jiepc zaangv bun mbuo borqv jienv ziangh jienv. Ninh gorngv hnangv nor, liuz nyutc dauh ziux daaih mbuo daaih mienh daaih nziaamv-saqv mv nqaai, nyanc ga'naaiv mv laengc mbuo. Yie naaiv mingh nyanc hnaangx yaac mv haih laengc mbuo nyei jauv. Gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh bieqc hnyouv oc. Norm hnoi hlo faix zuqv nzoih mienh oc, zorng mienh daaih hnangv loz ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi ninh zeix daaih bun mbuo zuqv lui-houx nyei jauv. Gorngv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz norm hnoi mbuo se daaih duqv zipv ninh mbuo doh mienh nyei maengc daaih nanv jienv ndie-baeqc hnangv yie gorngv nor, naaic mbuo baaix juqv baaix oc, mbuo m'bung. Yie mbuo m'bung baaix 12 baaix funx fouc deix mbuo nyei buonc, mbuo 12 fingx laaix zuqc mbuo mienh maanh baeqc fingx mv zunv daaih. Zuqc hnangv nor, yie mbuo m'bung zuqc baaix 12 baaix, mbuo m'bung baaix juqv baaix hnangv oc, gueic njiec juqv baaix buo baaix, souv buo baaix hnangv. Hnangv nor, yaac buonc buov naaiv 3660 gorngv zinh zeiv oc. Dongh yie gorngv wuov, waac dauh yie se daaih gorngv duqv gorngv nzengc njiec naaiv ih ndorm, duqv tengx ninh douc daaih naaiv bun ninh mienh ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, lungh ndiev ziouh dingh. Taux jiex hnoi gorngv hnangv mv baan zoux liqc borqv mbuo nyei japc zaangv oc. Jiex hnoi mienh muoz gorngv mv baan zoux mv hingh, dieh baan mangc gaax borqv naaic, dieh baan ninh maaih yietc nyeic aqv. Yie se gorngv deix bun mbuo 12 fingx mienh oc. Naaiv mbuo lungh zaangc nyei jauv gorngv yietv borqv nor ninh mbuo hnangv nor. Gorngv hnangv taux jiex hnoi gorngv mienh muoz doic hiuv duqv gorngv oix zuqc borqv aqv, ninh maaih yietc nyeic mingh hnangv nor. Gorngv deix bun mienh muoz doic oc, dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz yie se waac dauh ih ndorm duqv tengx ninh douc daaih jienv naaiv, buangh taux mbuo 12 fingx. ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem njiec haaix bung, haaix louc se daaih ninh fun-faqv naamh nyouz dauh dauh buang gitv meih mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bun mbuo baengh orn. Maaih gong-daqv taux daauh taux mueiz, maaih ninh nyei tin-fingx deic sokv, Tin-Hungh fingx, maaih Tin-Hungh sokv ziux nzoih, maaih mbuo nyei kuv fingx kuv sokv aengx ziux jienv mbuo, maaih feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh aengx ninh nyei deic fingx deic sokv ziux nzoih mbuo. Aengx muangx waac zipv waac dapv waac nyei mienh bun mbuo borqv nzoih mbuo japc zaangv, doh mienh japc zaangv, benx doh mienh maengc ziangh nzoih. Mienh gorngv wuov zaangc yunh japc zaangv butv jienv mbuo domh nzoih ziangh jienv, mv bun maaih zei benx naanc mingh haaix bung haaix louc, bun mbuo cing gitv dauh dauh baengh orn, zornc jiem zornc nyaanh diuc diuc bun mbuo haengh wangc taux daauh taux mueiz mingh zuqc bung qoux zuqc louc, mingh maaih fingx nzuonx maaih sokv, maaih Tin-Hungh fingx nzuonx maaih Tin-Hungh sokv, maaih ninh kuv fingx kuv sokv, zien fingx zien doz, ziux nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh bun mbuo gorngv zoux liangx zoux ndeic, zuangx ga'naaiv diuc diuc bun mbuo cing gitv dauh dauh baengh orn, dauh dauh gorngv wuov hnyangx dauh wangc taux hnyangx mueiz bun mbuo baengh orn. Hoz hnoi saeng-zong nzipc zouv dauh dauh bun ninh, mienh gorngv fu'jueiv nduoh ndongh 18 doic, bun ninh gorngv wuov doic doic njien-youh doic doic bun ninh gorngv cuotv cong-mengh lienh liz oc. Liuz bun mbuo baengh orn nyei jiex hnoi mangc gaax, ninh gorngv heuc yie tengx ninh douc, yie daaih aengx tengx ninh douc cuotv daaih bun ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn, buang gitv mbuo yietc zungv 12 fingx, mbuo dauh dauh bun mbuo baengh orn yiem naaiv mingh longx maaih ninh tin-fingx deic sokv ziux nzoih longx aqv.